kindness. Aye ekero ngogoakera esimi, gaki bwata, inche nomwana omino, tiga gokora amang'ana ande amabe, nigo igo otagete gotebia ng'a bwata esimi eye, tokomanya egento ngogotebia kegochi gogokonya gochia motwe gose gochia goitwora. Gose narorire egento kere asegete, nabete ase eserekari eye, nakorete chiministry goeta na goeta narenge I was assistant minister, abanto mbamanyete. Ase narenge gotaka nyore egento ngoteba, notate onkonye mono, egento ngoteba egento nkera getokenyene ekero. Kiga ngoteba esiri yokonyora egento nokogenda beyond other members of parliament. Takogenda igo moroche narete ebinto notimogera ebara eria moroche nabegete korwa Chebet mpaka Chabera. Nare chibesa chia kogoitia, echia kogoitia narete chiaete mpaka egecounty engima, tiga Nyasae achisenie naende mbuya gwachora. Lakini nare gosaba egento ekemo omwana ominto, kenyoro eye neyagerete ngaikaransa nkarika eproposal eria nkagenda through. Kenyoro eye chibesa chiria chie chie chikoenda koagacha Edomu, nagosabire Nyasae ore ogende ase omochumbe, ogende ase president, president nomosani oo nagwanchete, omoebere gaki ase chiosi nairete nchiakerete erio tigaetwe Edomu chionsi. Aba nabwo bagerete bagantuga buya, ngakina, ngachigochirika nkachireta, naende nasabire mbuya mono ase ekeng'wanso gochikora egasi, ng'a Nyasae abasenie. Igo egento ekemo Nangokora timbwati gento kende kebe. Abwo ng'a inche nomonto ogotebia egento ekiya keragokoe, nabo onye nagotebia ekeroto chiao, apart from the government project, nabo ndagotebie egento kerasuke motwe. Inche naende natebia omosinga mara kabere, nkomotebia ng'a mosinga goika okogenda ase omochumbe, tiri gogotebia, motebie ng'a noyominto are, Timbwati kende kebe, obwate esimi yane, na namoboke emessage y'omwana. Ekero kerakore ekio torakore buya, tonyare gokora tokonye abanto baito. Abanto baminto, abana mwenka nabasabere amaya, aba mwancha ase narorire omoene, it's very rare gocha konyora efuneral eke ekabira eye and it may take several years. Nyasaye tiga abasenie ase mokore, na omosunga. Ere tinkareta institute eye. Honestly tiga goteba inche egento kia omonene ekiagera ng'akete esimi are Eldoret agantebia ombuire ebinto biachiete achieve in that area eh Kenya rwani onyore egento ekemo nkaminyoka nse bwango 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 namaete kominyoka nkakareta egento egento eke kebe Nyamira National Polytechnic omwana ominto gaki oche oigore egento keria ake nimaete ase orakeng'ore gochia kenyare kororekana kebe ekenene. Erinde abanto bakonyeke. Nabasabeire ase amaya ase mokoge buya, naende nabasabeire ase mogoika moike buya ase engencho ya emoika bw'Omwana ominto.